akasumayeli ngoba ethanda ebona abanye besumaya kukho emqhubayo. Uyabona ungahlala phansi ngamanye amaxesha uhlale phansi nabantu abasumayelayo. Umuntu xa isumayela eqhuba imvuselelo wanelizwe elikhulu wazala abantu uzibiza ngoba ubiziwe nguThixo. Uyabona bangaba umuntu understand what is a calling. I-calling ifana nentwaso ngokwasemambondweni. Ubintwaso ihambela umuntu ekhaya asonwabise ifamily ngoba ufikelwe ingulo. We are not happy. Intwaso ifikile ekhaya. Fika ithwangutsha. Awufika intwaso ekhaya andonwabi. Intwaso xa ifikile konwayo. Fika ithwangutsha. Fika into ezawusila umzi. Fika into engathandekiyo. When kufika i-calling ebandleni. Calling ayona into yokudlala. You can preach kodwa ungabizwanga. Calling is not preaching. Calling is not preaching. Moses wayengakwazi ukuthetha. God called him. Jeremiah was young, but God called him. Andikwazi nokuthetha. Uthi uThixo mna ndimodala umlomo ndizakwenza. Asiyiboni ngokusumayela. That is why bathi bephuma behluleke balahle imisebenzi balahle yonke into bafuna imali ebantwini. When you call by a man uzafuna izinto ebantwini. When you call by God you will seek the kingdom of the Lord. Izinto zonke ziyakulandela. Calling. Ayingomdlalo calling. It's not a title. It's not about a title. I'm a pastor. You can't be a pastor. Ungabizwanga. Back to God. Seek the things of the Lord. Make the things in order. That is why amabandla ayafa amanye amabandla. Ngoba izipho siyakhutshwa. Ayibone sumayela ukuthi ubiziwe. They don't understand what is a calling. What is a calling? Ay lizawufikelela nini kwi-maturity. Ngoba kwi-maturity alisiwa sizikhundla zabantu. Lisiwa si-gift of the Holy Spirit. Maturity. Lizaba ngobaba. Sithe siyohamba kuba uYesu lingobaba ibandla. Hayi. Calling. Hlala phansi naye. Selikazi zam. Simbuze kakuhle. Uyabona xa ubiziwe. Ungandihlalisa phansi ngiyawuxelela. Yawuxelela bakwenzekani. Step by step. Nyaka endabizwanga, idate endabizwanga. I know. uThixo efika kuwe. When you call by God, awusebenzeli bantu, sebenzela yena. Awenzeli bantu, wenzela yena. Awuthetha into ethandwa ngabantu, uthetha into ethandwa nguye. Into ethandwa nguThixo ingakulambisa mfondini.
Nanteni into ethethwa nguThixo ingakulambisa. Into ethethwa nguThixo ingakwenza ungabi nabantu. Ingakwahlukanisa nabantu. Uthi mandihambe nabani? Undihambisa nabani? Ndizohamba nawe ngenqo. I remember when God efike ebomini bam. Izalwa ngumzi ohlupheke kakhulu. Yena muntu wayenemfundo ebhetele kunabo bonke ekhaya. No graduate ekhaya. Specialize ngento ekuthiwa i-mathematics. Yayipasa ngo-A kwa standard 10. Ndayifumana ibhasari senzo standard 8 ezawundifundisa. Wayidisturb uThixo imfundo yami. I was doing standard 8. I'm not preaching ngoba I like to preach. There is a power upon me. Angihlala kuronda. Hluphekile. Funde ebomini bami. I want to be a doctor. Khupha umama ekuhluphekeni. Ayisi ukuhlupheka kwabazali bami. Ndakhula ndine-anger yokuba ndawuze ndimkhuphe ngenye imini. Shaphatala busika. Azixelele uba ndifuna ukubugqirha. Ayithola imfundo, ayithola imali izofundiswa ngabantu. Mini yangoLwesibini entsukwini wafika uThixo. Ititshala yegeography yayime phambi kwam. Preaching is not an entertainment. Agqibela imile. Mbona uYesu emebhodini ngokwakhe. Wabeka amavesi, wabeka amavoice anzima. I was crying. Colleague, ayondiya kudlala. You can preach, but ungabizwanga. Yonakela into yethu. We need to bama elder xa ikhupha umuntu abuze kuThixo. Abanye bayafa. Bafa on the way befana bafika ezulwini bangafika ezulwini. Baphakanyiswe indlela yokushumayela. There is a power enikezwa abantu abathunyiwe. Anganikwayo ngabizwanga. There is a power enikeza umuntu othunyiweyo nezwi. Athi xa ifika kwabo bantu athetha kubo, le power ibakhulu labantu. Fika bebethakele benendlela zahlukeneyo. Behleli ngabe imitshatweni yabo. Uliyeza lo muntu omephambi kwabo. Kuphuma ukuphila kuye.